Yabona lo mbuzo wakho uvela umgitazi kahle mina nguvukani kwaNdebele ekhaya sePotchefstroom emzumbu kaQwaba la inkaba yami khona la kusekhaya ngoba ngihlala eThekwini kodwa inkaba yakho basemzumbu kaQwaba kahle mina nguvukani kwaNdebele ngangithanda ama-move dala so ngafunda esikhuliwe shuthi uma esehlweneke nobaba kodwa ngeze ingeneke kakhulu indaba zabantu abadala wase eza nami ke la kulo muzi lo ngafunda esikhuliwe ngangibuka uRambo dala uRambo ngicabanga ukuthi mhlambe ontanga uma ngo-1978 mhlambe abantu abawontanga bangamazi uRambo ngabuka uRambo ngawuthanda kusakhona lento ekuthiwa ibhayisikophu sazubuka ngo-30 cent esikhulile 30 cent wawuseyimali-ke right kwasuke indlameke sasuka saya eBhambayi sabalekela uma wasithatha saya eBhambayi kwakunenje yami kwakuthiwa udenje enebala la elibrown emhlophe engangiyithanda kwakuthiwa udenje sahamba-ke naye sibalekela indlamu saya eBhambayi ngabuye ngafunda futhi kaShembe la esikoleni sakaShembe so-ke uma ngilo ngimcela ukuthi ma ngicela ungithengele i-video camera ngangingazi nokuthi uma kuthuma uyangithengela ngizoyi-onaphi yenziwa njani hayi umathi hayi noyingane ngangifuna standard 3 angazi sokuthi grade bani-ke manje ngale minyaka yamanje ngoba kulo nyaka ngithi 2023 ugrade angibazi ama-grade mina ngazi ostandard sengimdala ake ndawonde-ke ngixoxele-ke mnganami uma ngithi ngiphi ishumi ngesikoleni ukuthi ngifike ngithengeke noma ikota noma yini yabo kanti leli shumi ngiyalibeka angeke kusathi uma wayinesi futhi eyisangoma ngiyalibeka lishumi ngifunda kaShembe hayi kunodadewethu okuthiwa usesibuyi useganele kaSikela ngebhadi washona umyeni wakhe bandla uSibari wami kodwa wasikhokhela kahle kodwa inkosi mesithathile right ngiyafihla la ishumi ayiqala ishumi le beka ishumi kwaze kwaphela mhlawumbe i-already phela lithothwe kwesisikhathi aninayo imali yabo kodwa ngami ngesikoleni bangakadliwa ekuleni lethu kuyadliwa manje ayidliwa hayi mhlawumbe ngelinye ilanga angiphi isihlanu ngelanga ngiphi ngiyabeka kwathi ngelinye ilanga ngahamba ngayeThekwini sagitshelwa mangiphuma comprehensive ngasho la ekhaya ukuthi ngiyaphi yabo ka-best uma ugqoke i-uniform yesikole ogibela ngesihlanu muyiThekwini 50 cent ngikagimi ngifike ngithengela khona lamakhasethi ayihlala hayi lawo ayihlala labo thola ukuthi yabo nje maninga la khona ayihlala emgonyeni yabo la ungathenga ogungfu lawo thothi udazo ngo-20 rand sengebenzi le mali sifika ku-20 rand bese kuba uhlwezana lothi ngigibele ngihambe ngifike ngithenge ilokuzane amakhasethi lawo ogungfu phinde ngehle ka-best ngesihlanu ngiyabuya ngaqala ngadayisa-ke lawo ma-movie
ngaqala ngadayisa bengixhasa abantu ngize ngithengeke le camera iqale eshumini ngize ngithengeke naleki iluzi iyayishuma asikazi yini ikamera yomali ndewe ethe ngayithenga kwaku ngaze ngayihlanganisela imali yaze yaba 1200 uma sengimtshela ukuthi ma ile uma mase ngimtshela ukuthi ma ngizaphinda sekupheleke idlame sekuyabuya siza la ngifehlele le mali uhlwazo lingana ngithi ma ayises ngicela uphinde ngithengele ikamera mhlawumbe sekudlule mhlawumbe 5 years ngiyibeka le mali ngalezo sikhathi useyingane ngithi